Con un patadón que me dé me mata la verga. Ni digas eso, güey. Pásenle, pásenle, pásenle. Que ya no, así nos va a agarrar la noche. Vámonos, compis. Seguimos en la ruta. La verdad, no sé a dónde vamos a llegar, pero bueno, aquí andamos. Que eso es lo importante. Quién sabe dónde estemos, compi. Pero vea, buscando la salida. Ahí vienen mis compis de más. No se aprecia nada, está todo bien. Bien oscuro, pero bueno, está pesadísimo, pero está chida. Parte del show. ¿Dónde andamos? Sepa que es allá en el municipio, yo creo, esas lucecitas. Ahora mis carros son esta mamada. Ahí digo, ¿me gustas? La madre. A la madre, esa estuvo buena. Irra. ¡Hala! ¡Qué buena bajada! ¡Ajá! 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 ¡Zanjas! ¡Zanjas malditas! ¡Fa! ¡Vale! Buena bajadita, ¿eh? Su madre, su pinche zanjota, hija de su madre. Es por acá, este lado. Ahí vamos, ahí vamos. ¡Fa! ¡A la madre!
¡Vámonos! ¡Ah! ¡Ah! ¡Bájale! Bajadita. Oh my god. Otra más. Dale, cuidado. Pásale. Verga, Diego se quedó atrás. Su puta madre, no se ve nada. Diego. Che vaca. Diego, ¿estás ahí? Diego, ¿estás ahí? Verga. Diego, ¿estás ahí? Diego, ¿estás ahí? ¿Le cierras, Diego? ¿Le cierras, porfa? Más empuja la luz. Sí, no está. No se va a caer por todo. Sí, te lo van a cobrar, Vámonos, continuamos. Ya se ven luces y eso es ganancia. Posiblemente vamos a llegar a Colima, a lo mejor, no sé. Ay, ay, ay. Dio la luz. ¿Qué pasa, Lee? Que se hizo la luz. Aguas, carro. Tiendita apagada, compa. El Lick vio la luz. Lo traigo de malas. No mames, sentí que ya Bendito Jesus Crown. Salimos a un pueblito. parecía no tener fin este. Mira, una tiendita, Diego. Era lo que mero querías, la tiendita. Para que te hidrates, papi. ¿Cómo no? Una vez. Hidratación time. ¿Qué? ¿Que te den el remolque de una vez, Lick? Jalo. Operativo, operativo. No traigo licencia. Ay, chulo. Y bueno. Hasta aquí vamos a dejar este video. Y antes que nada, muchísimas gracias de verdad. Los compis que siguen apoyando. Gracias a los que dejan su like. A los que siguen utilizando el código de creador en la tienda de Fortnite, FranMX-youtuber. De verdad, les agradezco de corazón. Por ahí me mandan en Instagram, en la página de Face y en el grupo de WhatsApp que tengo por ahí con ustedes. Toda la gente que compra, de verdad, muchísimas gracias. Hasta aquí dejo el video, espero que les haya gustado. La verdad que fue una ruta muy buena. Y bueno, estamos aquí agarrando carretera rumbo a mi ciudad. Nos vemos, compis, cuídense. Besitos, culichi, bye bye. Dejen su like.